Hello friend, happy Mother's Day to one and all. Mother's Day celebrating the honoring of the mothers of the family, and many people show their respect and appreciation towards mother of the world. So today is the greatest day to wish our mothers and to make our mothers happy. Nobody can replace our mothers. Their love and their words, their carings are. Hello, good morning. Good morning. Okay, anyway, आज क्या दिन है? आज संडे है। संडे है। सिर्फ संडे है क्या? रेस्ट डे है। Rest day? Holiday? I think still more. Obviously Mother's Day है। Mother's Day. सबको मालूम है वो तो। Okay. Very good. Anyway, if you have to choose best person among your family, to whom you are going to choose as the best person? Obviously, mother. Mother. Yes. So, why you happen to choose mother as the best person among your family? Because they are the only one who take special care for us, and as you all know, they are always there for us to help, and I love my mom so much. Okay, I too love my mom. Okay. Okay, anyway, do you wish your mom? No. कर देगा। So, please wish your mom. Okay. Aunty, आ जाओ, आ जाओ, आंटी कहाँ है? आंटी यहाँ में है। So, come and wish your mom. Okay. Happy Mother's Day to my mom. Thank you. Okay, okay. Okay, lastly, tell us your name. My name is Mili Bodo. As today is a Mother's Day, so I'm going to wish my mothers a happy Mother's Day da. Nang ne i hena dau ting ne, achu, i herei bu du katime lu pi ze hang de lei, zai ne i kedei pe lungbe ziegene, apui chang ze bambe ziegene i, nang chi ze tew, nang chi mak ze tew, nang ning mak du pla ne, na hangge ze tew mau du bam de lei, chibe ziegene, tat tibe ri ting ge tew mau du lu ne ra, zai ne, namai Mother's Day gene chu ze nang du pei ze, nang pau ruga apui chang zai ne nang ringting te ze bam ra hangge Mother's Day wish alam pi ne pei de lei. Zai ne, to those who watch my channel, she is my mother's, ai de apui de lei. Nangnui namai ne apui ze ngau ra lang lau ge. Apui gu pemai changbe ziegene apui ze tei lei de lei. Pa ze heleu du, heleu mak lau lei, kane ge. Nangnui pie lu ze, nangnui le nangnui ruang chang lau lei, apui ze ngau mak ze ngau chi da gai lu mei ne apui hang ziegene haimena kelum toi ze bam lau pei ze pa du ze, peringting te ze bam ra, zai ne pau ruga apui chang ze bam ra. Hangge nangnui haimena ze kelum toi rang kia mai de lei. तो माई तो दुनिया में माई किसे तो पता ही होगा। हाँ, हमारा माई भी नहीं है। माई नहीं है तो ठीक है, वो चलेगा। Anyway, तो मदर्स डे पता है? मदर्स डे क्या? मदर्स डे पता है? नहीं। स्कूल पढ़ाई करता है? हाँ। Boys LP school. Boys LP school. हाँ, ठीक है। क्लास में? क्लास 5। हाँ, ठीक है, thank you. हाँ, तो हर साल second Sunday of May में मदर्स डे होता है, हाँ, ये आने वाला संडे को मदर्स डे होने वाला है। तो आप बोल दो, जितना दुनिया में मदर्स है, वो लोग को विश करके happy mother's day बोल के बोला दो। Happy Mother's Day. हाँ, ठीक है। और तुम भी बता दो, happy mother's day बोल दो। Happy Mother's Day. ठीक है, नाम तो बता दो। शिव शंकर राय। हाँ? शिव शंकर राय। दीपेंद्र दास। दीपेंद्र दास। ठीक है, तुम तो माई को प्यार नहीं करते ना? नहीं। हम तो माई को तो बहुत प्यार करते हैं। सबसे दुनिया में अच्छा वाला माई ही है। Anyway, thank you. Thank you so much. Aunty, happy Mother's Day. Mother's Day. Okay, thank you. Aunty, happy Mother's Day. Okay, welcome. ठीक है, मिलते हैं। Okay, welcome. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. आपने? हाँ। Thank you. Okay. Thank you. Welcome. आज में है? हाँ, आज में mother's day. To meet you. और आज क्या दिन है मालूम है? नहीं। मालूम नहीं है? आज मदर्स डे था, हाँ। माई को आके, जाके अभी माई को विश करो, हाँ, happy mother's day बोल के, हाँ। तो आज में हर साल second Sunday of May में मदर्स डे होता है, हाँ। तो आज सब all over the world से वो माना जाता है। मम्मी को अच्छा लगता कि नहीं? अच्छा लगता। दुनिया में अपना परिवार में सबसे अच्छा लगने वाला कौन है? Mummy. Mummy. Mummy और पापा। मम्मी को, किस लिए आप मम्मी को अच्छा लगता है? मम्मी बहुत अच्छा है और हम क्या मांगता देता। क्या मांगता देता ना? कभी चॉकलेट भी देता, कभी रुलाता आपको? हाँ, कभी कभी। कभी कभी। वो किस लिए हुआ? प्यार से ही है ना? तो अपना मम्मी को प्यार देते रहो और अपना लाइफ ब्राइट बनो। मम्मी को ओबे करेगा तो अपना लाइफ तो ब्राइट हो जाते हैं। Right now, I'm on the way to hospital. Just to wish to those who stay mother in the hospital. So we'll check it out who are staying in the hospital, and we'll do pray for them. Right now we are going to enter children ward, just to wish our mothers. Aunty, आज Mother's Day है। हाँ, इसलिए विश करने के लिए आया रहा। हाँ, Happy Mother's Day. Oh, Happy Mother's Day, da. Mother's Day chi bam bam ya se se. Ai pui num pui mi ram la re mi sa. Oh, आज Mother's Day था ना, इसलिए विश करने के लिए आया ना। Happy Mother's Day. Thank you, thank you. I'm the viewer of you. Okay, thank you. अच्छा काम कराए। हाँ, हाँ, हाँ। Thank you, thank you so much. Thank you. Okay. Happy Mother's Day. आज Mother's Day रहा। Oh, Happy Mother's Day. Oh, अच्छा, अच्छा। Aunty, Happy Mother's Day. इसलिए विश करने के लिए आया। Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Aunty, good morning. Mother's Day आज में, मामी लोग का दिन। Happy Mother's Day. Aunty, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Okay, welcome. Mother's Day wish करने के लिए आए हैं। हाँ, ठीक है। वो तो सब दुनिया में ना, all over the world मानते हैं। ठीक है, जाता। Hello, aunty. Happy Mother's Day. आज मामी दिन था। मामी लोग का दिन। Happy Mother's Day. Mother's Day. Happy Mother's Day. मामी लोग का दिन था। Sida. Ada yang pulang. Happy Mother's Day. हाँ, Mother's लोग का दिन है आज। Kokum ko da ni. Mother's Day chibai. हाँ, Mother's Day. तो, ये को क्या चीज़ है? Mother's Day, Happy Mother's Day. Can check. ठीक है यार, Happy Mother's Day. Yeah, man, we have finished our ministry. So right now we are very much happy. Good morning. Good morning. आज क्या दिन है? आज संडे है। संडे है। और इसे कोई मालूम नहीं, आज स्पेशल दिन था। Actually, today is Mother's Day, okay? Oh. So, do you wish your mom? No, actually, I forgot. Now so sorry to knew it. Okay, anyway, if you are asked to choose any of the best friend or best person among your family, to whom you are going to choose as the best person? Mother. Mother. Yes. Why you happen to choose mother as a good person? Because she supports me every time, whenever I need. That's why. Okay. अभी तक mother's day mummy को अभी तक विश नहीं किया तो बहुत बुरा लगा है, ये सब तो ठीक नहीं है। स्पेशल दिन था, मम्मी को तो स्पेशल कराने हैं आज में। अभी मम्मी को जाके चलो विश करते हैं। हाँ, चलो, चलो। चल। Hello, aunty. Hello. Happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day. Actually, forgot. होता है, होता है, होता है। ठीक है। Tell us your name. My name is Simon Penme. Simon. And yours? My name is Dolris Penme. Dolris. Mai kau mai me chi me chi mang lai. Chida. Kau mai che. Ratingmai. Nang se. Ratingmai. Actually, today is Mother's Day, okay? Okay, if you are asked to choose any of a best person among your family, to whom you are going to choose? Nang ki ge chau i lang lau, nang ne pie dege he. Nang hangge chau i lang lau, nang kidung ruage. Nang pui mei, pui mei, se ga. Mom. Mom. Pui. Pui. So, why you happen to choose mother as the best person among your family? Because she take cares like our friend, like our teacher, and is the biggest in our family. Okay. Nang se, nang pui ta tewbe nang, nang pui sui se nang. Chu dia zai, chu rei ka, mi hangge ma ningchi se ne. Pui hang chu hung lang mei. Nang pui zimnai mei, peu zimnai ya? Peu a zimnai da. Fathers? Then why you happen to choose mothers as a good person? A peu zimnai da kane a pui a mi du im pui ge tei ta te. Ui, mi du nyam kane du mi i ra ne kanyam se. Okay. Nang du se? Pui. Wish tew me tew ma mothers को wish किया? No. नहीं किया ना अभी तक? तो please, चलो अभी जाके मदर्स को विश करता। Noi, kelu he. Happy Mother's Day de lei se ro noi. चल। Bai mai ka Mother's Day ka se, mai ka Happy Mother's Day ko. Hey, ni, ma, kele ko. Sida na, mai he. Kete pere mina wi pui nung Mother's Day he, celebrate tew bang ko kane. Kum sang na second week of Sunday ge he. Hapta me, hapta pa kena pe Mother's Day te ta bang ko. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Bye bye. Yeah, they all are my brother and sister, as they all know that today is a special day for us as well as for mothers. So we all are going to wish our mothers Happy Mother's Day. Zia Guangebe. Zia Zeila. Zeila. Zia Zekamla. Ya Hidaula. Nang se? Zia Sebe. Nang pui chu hung mei hung ma lau? Hung. Nang mai kau mai mei chi mei? Sunday, Mother's Day. Sunday plus Mother's Day. Nang pui chu Happy Mother's Day rai mei rai ma gau? My favorites. Na wish tew mei chuna ra chang a. Nang du? My name is Alun Kome. Alun Kome. Alun, he's today's cameraman. So anyway, if you have to choose best person among your family, to whom you're going to choose as the best person and loveliest person in this world? As for me, mother. Mother. So, why you happen to choose mother as the best person? Because she take care of us whenever we fall sick and whenever we have trouble. And mother teach us how to behave among the people. So, mother is the best for me. Okay, I want to say thank you, Brother Ziliang, Okay, thank you so much. Teaching me how to observe a Mother Day. He's the one who's so practical to all the mothers who doesn't know as Mother's Day. So I want to say thank you, Brother Ziliang. Okay, thank you so much, bro. And Mother's Day is a special day for all of us. Still then, most of them they don't know when is Mother's Day. Actually, Mother's Day falls on every second Sunday of May. So it's better to keep in our mind that Mother's Day is on second Sunday of May. Anyway, mothers is the best person and loveliest person who always lead us in a good ways. So, happy Mother's Day to all the viewers of my channel and big salute to the mothers of the world. Thank you.